yokhonza ngeqhawe sayizama sohluleka nawe ngebulenzi ixesha bathi bethetha ubrother wakhe uDavid walivala indlebe yakhe uDavid uba mamela ubrother wakhe kodwa wamamela izethembiso zikaThixo. Haleluya. Uyakwenziwa njalo uthi iBhayibheli wasiveza uDavid wathi hayi wathatha wasaka ukumkani wathi ukumkani lo lentwana encika kangaka izokwazi ukumelana noGoliath. Kwanyanzela uDavid azisibuke athi Nkosi ndani ndodwa engekho utata uYese engekho umfundisi wami zingekho intercessor zingekho worshippers zingekho umfundisi bengekho abazalwane kodwa nani ndodwa nani senhlalo navele phela kodwa ngoba nithunyile utata uYesu ulindele uba zibuye ziphelele izimvo zakhe nayimama impilo yami athi ngone ibhele libulale bona uma nithathe imvu katata kodwa uThixo wanenzela inceba naloyisa yavela ingonyama nayo ndenza njalo namaphakathi kwezimvu ndahlangana naye ingonyama kodwa uThixo ongabonayo wanenzela inceba nayo ndayoyisa nayibamba ngodevu ndayoyisa ingonyama nalo Goliath oluhlanga lobolukiyo lalupho loluka thatha ngalo uDavid kakuthatha ngololuko lanyama na kodwa uDavid uthatha ngololuko lasenhliziyo indoda yolusweko mathobela uThixo indoda yolusweko ngeswethe entobeko ethi ngiyamngaba babubomi kodwa nilalela uKristu athi uKristu ungamayo wakho ubomi wabuzuza ngophindaphinda kalukwakhe